السلام عليكم أعزائي متابعي قناة تعلم واستفد. اليوم غادي ندوزو لصفحة 182 من كتاب اللغة الفرنسية Les apprentissages en français، المستوى السادس ابتدائي، troisième semaine، unité 6، santé et maladie. اليوم غادي ندخلو في الأسبوع الثالث من الوحدة السادسة، santé et maladie، الصحة والمرض. communication et actes de langage. هنا عندنا واحد جوج ديال les situations غادي نشوفوهم. Situation 1، la situation الاولى نقراوها. Voici tout ce que peut prendre un enfant de ton âge au déjeuner. Imagine que tu es une ou un diététicien. Compose un déjeuner équilibré, présente-le à tes camarades en leur expliquant les bienfaits de chaque aliment. Je relis. Voici tout ce que peut prendre un enfant de ton âge au déjeuner. Imagine que tu es une ou un diététicien ou la diététicienne، يعني بالمؤنث ولا المذكر. Compose un déjeuner équilibré, présente-le à tes camarades en leur expliquant les bienfaits de chaque aliment. نشرحو. Voici tout ce que peut prendre un enfant de ton âge. شوف يعني هنا في هاد الصورة اللي عندنا قال لك voici tout ce que peut prendre un enfant de ton âge au déjeuner، يعني شوف كاع شنو يقدر ياخذ واحد الطفل في l'âge ديالك، يعني في السن ديالك في الفطور. Imagine que tu es une، قال لك تخيل انك un ولا une diététicienne ولا diététicien، يعني طبيب التغذية اللي كيكون يعني مهتم بالحمية الغذائية. Compose un déjeuner équilibré، قال لك نظم واحد الفطور يكون équilibré متوازن. Présente-le، يعني قدمو ل tes camarades الاصدقاء ديالك en leur expliquant، وشرح لهم les bienfaits، يعني المنافع ديال chaque aliment، ديال كل غذاء. يعني هاد النص غادي يكون، هاد ال situation غادي تكون مطلوبه منكم ان كل واحد فيكم ينجزها وحده، ولكن حنا عطينا situation comme exemple، وكل واحد طبعا عنده le choix انه يكتب ال sujet ديالو. Donc comme exemple غادي نقرا عليكم l'exemple. Situation 1. L'équilibre alimentaire est le fait d'apporter chaque jour à l'organisme la qualité et la quantité d'aliments dont il a besoin pour rester en bonne santé. Il faut donc suivre une alimentation équilibrée pour un déjeuner idéal. On conseille de prendre un morceau de viande ou des œufs ou des poissons. Il apporte des protéines qui sont indispensables pour entretenir la peau, les muscles et les organes. Il faut aussi prendre des jus et des boissons et des fruits aussi des légumes frais. Je relis. L'équilibre alimentaire est le fait d'apporter chaque jour à l'organisme la qualité et la quantité d'aliments dont il a besoin pour rester en bonne santé. Il faut donc suivre une alimentation équilibrée pour un déjeuner idéal. On conseille de prendre un morceau de viande ou des œufs ou des poissons. Il apporte des protéines qui sont indispensables pour obtenir la peau, enfin entretenir la peau, les muscles et les organes. Il faut aussi prendre des jus et des boissons et des fruits, aussi des légumes frais. نشرحو دابا. L'équilibre alimentaire، التوازن الغذائي، est le fait d'apporter chaque jour à l'organisme، هو أنك تجيب أو تدخل الجسم ديالك à l'organisme la qualité et la quantité، la qualité الجودة et la quantité الكمية d'aliments ديال التغذية dont il a besoin، اللي كيحتاجها pour rester، باش يبقى en bonne santé، بصحة جيدة. Il faut donc، يجب عليك suivre une alimentation. واحد التغذية équilibrée، تغذية متوازنه. Pour un déjeuner idéal، واحد الفطور يعني يكون parfait ولا idéal، مناسب وكافي. On conseille، ننصح، de prendre un morceau de viande، كنصحوا انكم تاخذوا واحد الطرف ديال اللحم، des œufs، بيض، ou des poissons، اولا سمك. Il apporte des protéines qui sont indispensables pour entretenir la peau، اللي هما اساسيين باش يحافظوا على الصيانة ديال الجلد، la peau، les muscles، العضلات، et les organes، الاجهزه. Il faut aussi prendre des jus، ايضا يجب عليك زعما انك تاخذ des jus، يعني العصير ومشروبات، et des fruits، فواكه، aussi des légumes frais، وايضا الخضر طازجه. Je relis. L'équilibre alimentaire est le fait d'apporter chaque jour à l'organisme la qualité et la quantité d'aliments dont il a besoin pour rester en bonne santé. Il faut donc suivre une alimentation équilibrée. Pour un déjeuner idéal, on conseille de prendre un morceau de viande ou des œufs ou des poissons. Ils apportent des protéines qui sont indispensables pour entretenir la peau, les muscles et les organes. Il faut aussi prendre des jus et des boissons et des fruits, aussi des légumes frais. Nous la situation 2. Situation 2. Observe l'image. Imagine que tu es allé rendre visite à un ولا une camarade de classe hospitalisé pour une maladie qu'il ou qu'elle a attrapée à cause du manque d'hygiène. Explique-lui ce qu'il faut faire à l'avenir pour avoir une hygiène corporelle saine. نشرح situation. قال لك observe l'image، لاحظ الصورة. Imagine que tu es allé، تخيل انك مشيتي، rendre visite، باش تزور واحد l'ami او واحد الصديق او الصديقة ديالك، de classe، واحد الزميلة ديالك اولا زميل ديالك في القسم، hospitalisée pour une maladie، يعني هي في السبيطار، pour une maladie، بواحد المرض، qu'il ولا qu'elle a attrapée، يعني اللي جاه ولا اللي جاها، à cause du manque d'hygiène، يعني بقلة النظافة. Explique-lui ce qu'il faut faire، شرح ليه شنو خاص يدير يعني في المستقبل، à l'avenir، pour avoir une hygiène corporelle saine، يعني باش تكون عنده واحد النظافة جسمية صحية. كذا حتى في هاد la situation غادي نكتبوا واحد المثال، ولكن bien sûr كما كنقول ديما vous avez le choix انكم تكتبوا المواضيع ديالكم الخاصه. Situation 2، هذا comme exemple. اول حاجة غادي تقولوا له je te souhaite، او تقولوا لها je te souhaite un prompt rétablissement، cher ami. انا كتبت هنا بصفة المؤنث، يعني تقول je te souhaite un prompt rétablissement، cher ami، اتمنى لك شفاء عاجلا صديقتي العزيزه. مهم، je pense que tu sais maintenant، أنا أظن أنك تعرفين الآن، l'importance d'hygiène corporelle، يعني أنا كنظن أنك دابا عرفتي الأهمية ديال النظافة الجسدية. L'hygiène en général عفوا، permet de limiter les épidémies, la transmission des maladies et la surinfection des blessures. L'hygiène en général، يعني النظافة بصفة عامة، كتحمينا، de limiter les épidémies، من الامراض، la transmission des maladies، انها كتمنع العدوى ديال الامراض، et la surinfection des blessures، من الالتهاب الجروح. Je relis. Je te souhaite un prompt rétablissement, cher ami. Je pense que tu sais maintenant l'importance d'hygiène corporelle. L'hygiène en général permet de limiter les épidémies, la transmission des maladies et la surinfection des blessures. إذن أعزائي متابعي قناة تعلم واستفد، كانت هذه صفحة 182 من كتاب اللغة الفرنسية Mes apprentissages en français، المستوى السادس ابتدائي.